Inang adlaw adin nakitahan ikatulong nga Domingo han katuigan. Padayon lang kita hiton pagpasalamat ngadto sa Dios pinagi iton pagtatambong iton Santos nga misa labi na hiton adlaw nga Domingo. Ngan iton mensahe hiton aton ebanghelyo yan ang adlaw simple la. We have a God of second chances. Amin ni mga kabugtuan iton maupay nga sumat sa aton yan ang adlaw. Mayada naton Dios nga pirmi nahatag hinsansa di dahiton aton kinabuhi. Life does not always give us second chances. Madanay di dahiton aton kinabuhi, no? Nakakasala ngani o nakakasayop ngani kita, madanay diri kita natatagan hinchans mag-explain. No? Diretso na kita ginuhusgahan ngan tingin nira maraot na kita nga tawo. No? Diri ngani na asya ito naton gintatrabaho, madanay gintatanggal kita dayon. No? Diri man la kita natatagan hinsansa para i-correct ito naton ginhimo. No? Bagsak nga ni kita exam, no? Madanay diri na kita or diri kita natatagan hinsansa para mag-removal. No? Madanay amoy ni ito nun realidad iton kinabuhi. No? But Jesus is different. He gave a lot of people second chances. Di na natin ibanghelyo nga ginbasa, nagsiling Isus ngadto han mga tawo. Bayain niyo ang iyong mga sala, kay harani ay na ang ginhadian han Dios. Diri ini paghukom, kundi imbitasyon haaton nga tanan, nga bayaan itan aton mga sala. Ngan katapos niya mag-aghat, no, iya gintawag aniya siyahan nga mga tinun-an. Si Pedro, si Santiago, si Juan, ug Andres. If we could still remember, ini nga mga tinun-an ni Kristo, inakasala ha iya, nakapagbuhat, hindi rin maupay. Si Pedro, iya gindiwara si Kristo makatulo. Si Andres nga ni Santiago, bumaya ka ni Jesus, han gindakopya. But despite han iragin buhat ka ni Jesus, waray hirapag siruti. He never rejects them, and never abandon them. Lugod, gintagan hira hin misyon, gintagan hira hin bag-o nga kinabuhi. Maaram Jesus nga makakasala kita. Kay bisan aniya mga tinun-an, bisan aniya mga hinigugma nga mga tinun-an, nga suok na haiya, nakapagbuhat lagihap hira iton sala. Mga kabugtuan ko didakan ni Kristo, iton mahulos nga kahoy, igarani nga ni iton kalayo, masusunog la gihapon. Simpleng gihapon haaton nga mga tawo. Dira ito naton kinabuhi, bisan pa kita magsimbahon, bisan pa kita mag-inampuon, bisan pa kita nagbubuhat hin maupay, may ada mga panahon nga nakakasala lagi hapon kita. May mga panahon nga nakakapagbuhat kita hindi ri asya. Human as we are, magluya ngan may ada naton mga kaluyahan. Pero bisan kung nakakasala kita, diri kita ginsisirutan hiton Dios. Diri kita niya ginuhusgahan. Diri kita niya ginpapanish. Lugod, iya kita niya ginaaghat nga bayaan ngan diri kita magpabilin hiton pakasala. Gintatagan kita hiton Dios hinigayon hiton pagbag-o dira hiton aten kinabuhi. Mga kabugtuan ko didakan sa Kristo, amo iton Ginoo nga may ada kita. We have a God of second chances. Jesus shows how loving and merciful He is. He gives us second chances to live pleasing to God. He gives warning that we should listen to. Madanay nagpapadarahiyahin tawo, o di nga ni panitabo, para abato naton iton iya presensya, di dahiton aton kinabuhi.
God never stops giving us chances. Direto naton kinabuhi, mananay, may ada mga panahon nga dili kita natuod iton Dios. May ada mga panahon nga nagdududa kita iya. May ada mga panahon nga ginaabandonaton iton Dios. But despite of our failures, God will always find us and give us another chance because God doesn't want us to be away from Him. Na diri iton Dios nga may bubulag kita iya. Ginpapasaylo lagi hapon kita iton Dios. Ginbibindisyonan lagi hapon kita iton Dios. Ginkakaluuyan lagi hapon kita iton Dios. Ngan kinakarawat lagi hapon kita iton Dios. God doesn't give up on us. He patiently waits, offering forgiveness, restoration, and a new beginning. Bisan paano nga naton nabuhat ka mga di magupay, ang unang nga panahon, kakulop, iton Dios naguhulat lagi hapon ha aton. Mga kubugtuan, our mistake doesn't define who we really are. Mga sayop, dili nakakapag-define kung hino ba kita, no? Kung hino ito ng tinuod naton nga pagkatawo. So don't be afraid to start again. Let God write your story not from your worst mistakes, but from His never-ending grace. Mga kabugtuan ko dida kan Kristo, in our life, God give us two gifts. The first one is choice, and the other one is chance. The choice of a good life, and the chance to make it the best. Amen.